Meil on nüüd olnud loengutega väikene vahe sees, sest siin on muud kultuuri pakutud sügisel, eriti filmikunsti väga aktiivselt. Aga nüüd meil siis jätkub selline tavapärane elu Tartu kolledžis, nii et iga nädal loeng, mõnikord kaks, aga sekka ka muid üritusi. Enne kui tänase loengu kõneleja ja teema juurde minna, siis võib-olla mõned teated, mis puudutavad nüüd lähemat ja kaugemat tulevikku. Ülehomme neljapäeval toimub siin siis järjekordne üritus sarjast Cooking with Susie ja seekord tehakse pirukaid ja kirjas oli täna lõunaks 75 inimest. Nii et paistab, et pirukad on meie kõige populaarsem rahvustoit ja keegi ei tea, kuidas neid teha, nii et me peame kokku tulema ja õppima, kuidas neid siis korralikult teha. Siis edasi järgmisel nädalal on kolmapäeval on loeng baltisakslaste ajaloost ja elust Kanadas. Kõnelejaks on baltisakslane Barbara Habib. Selle loengu kohta võite infot näha seal teadete tahvlil. Neljapäeval on Trio Estonia kontsert. Laupäeval saab vaadata filmi Keepers of the Loom, nii eesti kui inglise keeles. Kaks seanssi on kuuldavasti kell 4 ja 7, aga need andmed täpsustuvad veel. Pühapäeval toimub Naisüliperseltsi ja bibliograafiaklubi ühisüritusena Miina Härma 150. See järel on meil tulemas Brent McKenzie loeng ülejärgmisel kolmapäeval ja siis on meil tulemas selline asi nagu emakeelse Tartu Ülikooli 95. aastapäev. Ja see toimub 23. novembril, see on pühapäev kell 2 ja tulemas on ka Tartu Ülikooli rektor, professor Volli Kalm, kes peab siin loengur Tartu Ülikooli ja Eesti kõrghariduse tänasest päevast ja tulevikust. Esineb akadeemiline segakorööbik. Nii et palun väga kõik akadeemilised ja vähem akadeemilised isikud tulge kohale, sest meil on tõesti väga kõrge tasemeline esineja. Me saame näha ka vahetusüliõpilasi, selle hooaja Eestist tulnud vahetusüliõpilasi, kes ennast tutvustavad ja pärast saab muidugi ka kohvi juua. Nii et tulemas on väga mitmeid üritusi, aga me hoiame teid kõiki sellega kursis. Kes veel ei ole meie mailing listis, aga sooviksite näiteks ka saada oma e-maili postkasti reklaami meie saabuvate ürituste kohta, siis palun seal külalisraamatu kõrval on üks leht, sinna saate oma e-maili aadressi jätta ja siis me saadame teile meeldetuletusi ka teile isiklikult. Aga nüüd vana aasta õhtu ja meil tuleb siin suure jooneline lõbus ja väga kõrgel kunstilisel tasemel vana aasta õhtu. Seppo Seeman ja Olavi Kõrre tulevad meile tegema nalja, muusikat ja mida iganes. Nii et registreerimine on alanud, 25 inimest on ennast juba kirja pannud, maksab $150, saab süüa, saab juua ja meile lahutust ja väga kohe mitmeks tunniks. Nii et vanast aastast koos uude aastasse on teil võimalik astuda siis siin Tartu kolledžis. Aga nüüd siis meie tänane esineja, kes ei vaja mitte sellele publikule tutvustamist, sest Jüri Kivimäe on alati oodatud siia kõnepulti kui meie parim akadeemiline kuldsuu siin väikeses Eesti külas ja kuna käimas on aasta 2014, siis on meil põhjust rääkida esimesest maailmasõjast ja Jüri peabki täna siis selle sarja esimese loengu ja nagu ma olen aru saanud, teist on meil lootust kuulda uuel aastal. Ja et Jüri, ole lahke! Ja head kuulajad, kas kuulete nüüd, kõik töötab? Mul on teist tõesti väga kahju, et te pidite siin teisipäeva õhtul, vihmasel õhtul välja tulema ja siin ei pakuta mitte ei mängufilmi, ei pakuta piruka tegemise õpetust ega harjutust vana aasta õhtu ära veetmiseks, ei midagi sellist meelelahutust, meelt ei lahutata sõja teemadega. Nii et ma tunnen teile kaasa. Selle asemel oleksite võinud kodus jalad välja sirutada ja vaadata Ontario telekanalilt mõnda esimese maailmasõda tekkimist puudutavat dokumentaalfilmi. Need on juhtunud viimastel päevadel mitu korda jooksnud TVO-lt ja soovitan jälgida. Nii siis, tänase õhtu, täna õhtuse teema juurde.
See juhtus väikese õnnetusega, sest minu teine ja palju usaldusväärsem mälu, see on loomulikult minu arvuti, tuletas meelde, et ma olen siin juba pidanud loengu esimese maailmasõja algus Eestist. See oli 7. novembril aastal 2006, ehk siis pea täpselt 8 aastat tagasi. Ei, mul ei ole kindlasti kavas täpselt korrata seda, millest ma toona rääkisin. Ent miks siis seda teemat veel kord üle rääkida? Esiteks sellepärast, et käesoleva aasta suvel, kui tahta täpne olla, siis 28. juulil möödus 100 aastat esimese maailmasõja algusest. Sel päeval 100 aastat tagasi kuulutas Austria-Ungari keisriik sõja Serbiale. Ma arvan, et tänagi on neid riike, kes tahaksid Serbiale sõda kuulutada. Ning kohe läks Austria armee ka serblastele kallale. Need sündmused olid põhjuseks kiirele ahelreaktsioonile, mis vallandas ajaloos minu arust seni nägemata ulatuse ja inimkaotustega sõja. Sellist ei olnud varem nähtud. Esimeses maailmasõjas arvatakse üldse olevat erineval moel hukka saanud surnud 15-18 miljonit inimest. Seda nii sõja väljal kui ka sõjast haaratud maades tervikuna, kas nälga surnud, haigustesse surnud või muu sarnast. Et tegemist oli tõepoolest maailmasõjaga, seda tõestab asjaolu, et sõda peeti peale Euroopaga Lähis-Idas, Aafrikas, Ida-Aasias, maailma meredel ja võib-olla mõnel pool mujalgi veel sellest, mis ma nimetasin. Esimese maailmasõja ohvrite mälestamine on paljudes maades, enne kõike Lääne-Euroopa maades, aga ka näiteks meil siin Kanadas püha üritus, millest väga-väga peetakse. Eestis on paraku vastupidi. Esimene maailmasõda on kuidagi unustusse vajunud. Sõja algul ja sõja ajal olid kõik need sündmused eestlastele väga hingelähedased, neid jälgiti pingsa huviga. Täiesti üllatus on, et juba 1915. aastal, vaevalt aasta sellest, kui sõda oli puhkenud, ilmus ajakirjaniku ja koolimehe Anton Jürgensteini, võeti postimehes töötanud Anton Jürgensteini sulest raamat Suur ilmasõda 1914-1915, selle esikaas siin punasel on Anton Jürgensteini pildi kõrval. Ta on natuke Miin Landsman, nagu rootsi keeles tarvatakse öelda. Ta oli kaua aega Vändras, kooliõpetaja ja huvitav mees igatepidi. Väga konservatiivne ma vaadetes ja pärast siin laua peal on mul ka selle haruldase raamatu eksemplar, mille ma viimati suvel Tallinnas antikvariaadist ostsin. Ta ei olnud küll odav, aga see on haruldane eksemplar. Nii, see oli peamiselt ülevaade Jürgensteini raamat sõjasündmustest olulistel lahingutandritel, kuid selles leidub ka üks õbluke peatükk sakslaste sõjaretk Baltimaile, kus väheke on ka Eestist juttu. Nüüd juba minult on korduvalt küsitud alates Piretist, et miks ma kasutan sõna ilmasõda ja miks mitte maailmasõda. Aga armsad inimesed, siis 1914. aastal räägiti nii. Siis oli ilmasõda. Maa ja ilm on sõna, kaks erinevat sõna, mis on kokku liidatud eesti keeles. Kreutzwald kasutas ka neid eraldi, maa ja ilm ja mõnda, mis seal sees leida on. Ilmasõda oli see, tähendab eesti keelde, need abstraktsed mõisted kuidagi kleepusid väga aeglaselt ja väga omamoodi, mis sellest, et me praegu nimetame seda maailmasõjaks. Nüüd esimese ilmasõja mälestamise varjutasid minu arust Eestis järgmiste aastate, eriti 1917 ja 1918 aasta pöördelise tähtsusega sündmused. Lühidalt, Vene revolutsioon, tsaari Venema kokkuvarisemine, Eesti iseseisuse väljakuulutamine ja Saksa okkupatsioon, rääkimata siis sellele vahetult järgnevast vabadussõjast. Aga kui siin hetki järele mõelda, siis Saksa okkupatsioon oli veel üks osa esimesest maailmasõjast. See näiline unustamine
on iseenesest kummaline, sest et Eestist mobiliseeriti Vene armeesse sõja jooksul umbes, ja nüüd ma luban kõigepealt kaks küsimärki, sest me ei tea seda arvu ja ma ise julgen arvata see, millega vastava ala tundjad kirjutavad raamatutes ja artiklites, umbes 100 000 meest. See oleks ligikaudu 7% meeste üldarvust Eesti elanikkonnas. Tähendab sellest sõjaväe kõlbulikest meestest. Nii et see on muidugi uskumatu. Järelikult puudutas maailmasõda nii või teisiti pea iga Eesti perekonda. Ning küsimus pole üksnes lihtsõdurites. 1917. aastaks arvatakse Vene armees olevat tiininud üle 2000 Eesti soost ohvitseri. Suur osa maailmasõjas võidelnud sõdureist ja ohvitseridest olid taas vabadussõja lahingutes. Mitte kõik. Ja mitte alati väga vabatahtlikult, nagu te teate. Ka neid loengud ma olen ma siin rääkinud. Aga ma näen siiski selles olulist tegurist, kuidas kujunes Eesti Vabariigi kaitsevägi. Aga mitte ainult. Kuidas kujunes Eesti Vabariigi juhtkond, ohvitserkond. Ning laiemas mõttes on esimese maailmasõja juurest võimalik tõmmata ühisjoon kogu riigini tervikuna, kogu Eesti riigini. Nii samuti kui maailmasõda mõjutas Eesti argielu tervikuna, sest näiteks oli maailmasõjast naasnud väga suurel arvul haavata ja vigastada saanud mehi, keda me ei oska üldse kokku lugeda. Need oli ka rohkem veel kui need, kes surma said. Ent ikkagi pole Eesti ajalukirjanduses esimesele maailmasõjale osutatud piisavalt tähelepanu. Suured lahingud läänerindel ja idarindel vahetult ju Eestit ei puudutanud. Vaadake ümber ringi, minge raamatupoodidesse ja näete, kuidas seal on kümnete ja kümnete raamatute kaupa esimesest maailmasõjast värskelt ilmunud töid, aga kõik enamasti läänerindest. Või siis kas Kanada osa või Inglise osa või Prantsusmaa või Belgia või muu sarnane. Nii. Sõda jõudis Eesti piirile alles 1917. aasta sügisel. Ma pean silmas siin Lääne-Eesti saarte valutamist sakslaste poolt ning Saksa vägede maabumist Eesti mandril, ehk siis täpsemalt Virtsus 1918. aasta 20. veebruaril, mitte varem. Need võiksid olla põhjused, miks maailmasõda on mingil määral unustusse vajunud. Kahte raamatut tahan lisaks eelmainitud Jürgensteini teosele esile tõsta. Esiteks Herbert Krabi, Eesti Vabariigi sõjakooli ülema, ma isegi kahtlen, kas ta oli siis juba sõjakooli ülem, aga hiljem on ta tuntud kui president Pätsi vanem käsundusofitsoor, kes kirjutas sõjakooli õpikuks raamatu Maailmasõda. See ilmus 1932, oli ainult siis nagu sõjakooli õppevahend ning hiljem andis tema poeg, meile kõigile hästi tuntud kirjamees Hellar Krabi, 1996. aastal selle uuesti trükkis välja. Ka see eksemplar on siin laua peal ja ma arvan, et meie laenuraamatukogus peaks ka see olema ja vist isegi meie allarhiivraamatukogus peaks olema Krabi maailmasõda. Tegemist on väga korraliku sõjaajaloolise analüüsiga, kus ju kohta pole sotsiaal- ja kultuuriajaloo arutlusteks. Nüüd edasi. Järgmise teise teose autor on kirjamees ja poliitik August Hanko, huvitav mees, kes alustas 1939. aastal suurema teose Maailmasõda 1914-1918 avaldamist, kuid 1940. aastaks jõudis ilmuda vaid neli esimest vihku pealkirjaga 1914. aasta sõjasündmusi. Minu eksemplar on kuskil Tallinnas raamatu riiulis ja ma ei suutnud meelde tuletada, et ma oleksin kasutanud siinset meie raamatukogude eksemplari, aga võib-olla ma eksin. Mingi fotokoopia mul oli sellest siiski olemas. Tuleb kahetseda, et see hästi loetav ja huvitavalt koostatud teos jäi pooleli. Autor ise vangistati 1945 ja suri Siberis asumisel. No, te kõik teate, et ka käsundusohvitser Krabi lõppes samuti Siberis 1942. aastal. Nüüd, unustada ei tohi veel ka nõukogude ajal Eestis 1961 ilmunud Arnold Takkini teost Eesti esimese maailmasõja aastal, milles leidub minu mõelest vajalike statistilise andmeid,
kui bolševike poliitiline ajalugu sellest raamatust kõrvale jätta, nii et selleks peab teil olema oskust, kui et seda raamatut lugeda. Ma arvan, et teil enamikul ei ole seda oskust. Tänapäeval on mitmed nooremad ajaloolased Eestis süvenenud esimese maailmasõja erinevatesse teemadesse. Peamiselt uuritakse Eestist mobiliseerituid, sõdurite kirjavahetust, ohvitseride saatust ja nii edasi. Esile võiks siin tõsta Tartu Ülikooli ajaloolasi Tõnu Tanbergi, Matti Grönströömi, Aigi Rahi Tamme, kes on siin esinemas käinud, ning tema doktorikandidaati Liisi Eset, kes momentil töötab Stanfordi ülikoolis Balti kogude kuraatorina ja ka siin esinenud. Ja alles läinud nädalal liikus Bluuril, kohtusin temaga. Nii et ta jätkab oma doktoritöö kirjutamist. On väga tähelepanuväärne, et esimese maailmasõja teema esineb pea alati välis-Eestis ilmunud mälestustes. Need on väga palju. Ja nendest ülevaate tegemine vajaks täiesti eraldi loengu. Nii, vaatame edasi. Niisamuti võiks eraldi loengu pidada selleks, et seletada, miks ja kuidas puhkes maailmasõda. Milline oli selle suure vägivaldse konflikti poliitiline ja diplomaatiline tagapõhi? Vabandust, mu slaidid on vahetuses, kohe ma vahetan ringi. Vähemalt ühele mehele oli see selge, ma tsiteerin klassikalist lauset. Ja nii nad tapsidki meie Ferdinandi. Selle lausega algab maailma kirjanduse suurteos, milline te tunnete kindlasti. Ja usun, et te teate ka, et võib-olla, et need sõnad kuuluvad proua Müllerovale, kes tegi juttu, kui Schweik parajasti oma reumahädas jalga hõõrus. Ja seda viisi kirjutas tšehi kirjanik Jaroslav Hašek oma satiirilises romaanis Vahva sõdur Schweiki juhtumised maailmasõjapäevil, miski ilmus 1923 ja nii kähku kui juba 1928 tõlgiti eesti keelde. Kes veel lugenud ei ole, ja neid ikka on teie hulgas, siis ma ütlen, et parimat huumorit või parimat esimese maailmas ja nii-öelda naljaga pooleks raamatud on raske leida. Kõik on õige, lähen tagasi slaidiga, sest 28. juunil 1914 tappis 20-aastane Bosnia serblane ja salaühingu must käsi liige Gavrilo Princip Sarajevos, Austria-Ungari troonipärija Erzherzog Franz Ferdinandi ja tema abikaasa Sofi. See terroriakt andis vahetult tõuke esimese maailmasõja puhkemisele. Attentadi motiiviks oli Bosnia-Hertsegoviina vabastamine Austria-Ungari võimu alt ja selle liitmine Serbiaga, õigemine kõigi lõunaslaavlaste ühendamine Serbia ja egiidi alla. Serbial oli tollal nagu ka tänapäeval Venema toetus. Siin on mõistlik maha märkida tollased suured liidulepingud. Ma vaatan, jõudnud, siin on siis Austria-Ungari keiser Franz Josef I. Oli ju päris eakas mees aastal 1914, kui ta oli silmitsi sellega, et päris täpselt temast ei teata, kas ta tahtis, et see troonipäri ja tema järel tuleks troonile või mitte. Siin on segadus Sarajevos, sellest on mõned ajaloolised fotod seelinud, suur segadus nagu pärast attentaati, aga see nagu moodsas eesti laste keeles öeldakse, ei koti enam kedagi, sest te olete näinud hunnikus fotosid sellest, mis juhtub Iraagis, mis juhtub Afganistanis, pommi plahvatused siin igal teisel päeval, nii et sorry. Nii. Siin on mõistlik maha märkida tollased suured liidulepingud. Venemaa, Prantsusmaa ja Suurbritannia olid 1907. Aastal sõlminud omavahelise liidu, mida tuntakse tavaliselt Antanti või ka Triple Antanti nime all. See põhines osaliste omavahelistele varasematele lepingutele. Nende vastaspoolel olid nüüd keskriigid, ehk inglise keeli on nad Central Powers, Saksama, Austria-Ungari, aga ka Türgi ja 1915 liitus nendega Bulgaaria. Algselt kuulus liitu ka Itaalia, kuid Itaalias mõeldi asjad ringi ja 15. aastal Itaalia liitus Antantiga. Nii siis, pärast, mis siis juhtus? Väga lühidalt vabandun, et ma tuletan teile meelde kooliõpiku teadmisi. Pärast troonipärija hukkumist nõuti Austrias kohe sõda Serbia vastu. Viin oli väga, väga agressiivselt meenestatud. Kui ta alles 23. juulil, nii palju hiljem,
Esitati Viinis diplomaatiline noot Serbiale, et kuulge nüüd, aitab, me peame tulema ise ja uurima seda, mis moodi see atentaat õieti toimis ja nii edasi. See osutus nagu omamoodi lakmuspaberiks. Prantsusmaa ja Suurbritannia võtsid sõna ja soovitasid Serbial nende tingimustega ilmtingimata nõustuda. Kuid Venema ütles, et ei, me, kui vaja on, me anname sõjalist abi, kui tekib misugune konflikt. Serbia vastus Austriale 25. juulil, kaks päeva hiljem, oli parasjagu ülbe tagasilükkamine ja tegelikult seati Serbia väed kohe lahingu valmis. Need olid üpris tublid, aga mitte eriti rohkearvulised väeüksused. Ka Venemaa alustas osalise mobilisatsiooniga. 28. juulil kuulutas Austria Serbiale sõja ning sellel päeval algas ametlikult esimene maailmasõda. Nii, siin on üks Vene propaganda plakat, millel on pealkirja Saglasie, kokkuleppe või leping. Ja see on ka muidugi huvitav kogu selle poliitika puhul, et Venema oli kolme keisriliidu liige koos Saksamaa ja Austria Ungariga. Kuni aastani 1890 siis hakati nagu kaardimajakesi neid lepingud ümber tegema ja lõpuks kujunes hoopis teistmoodi ühendus välja. Ja nii. 30. juulil kuulutas Venema välja üldmobilisatsiooni, sama tegi 31. juulil Austria-Ungari. Täpselt samal päeval saatis Saksamaa Venemaale ja Prantsusmaale ultimaatumi, milles anti Venemaale teada Saksamaa mobiliseerumisest, kui too ei lõpeta, tähendab Venema ei lõpeta Saksamaa ja Austria-Ungari vastas sõjategevuse alus ettevalmistamist. Prantsusmaad hoiatati sõjaga, kui too ei jää Saksa-Vene konfliktis neutraalseks. Ja 1. augustil kuulutasid Prantsusmaa ja Saksamaa tunniajalise vahega välja üldmobilisatsiooni ning Saksamaa andis Venemaale üle noodi sõjakuulutusega, mille koopia on siin uduselt teil kuidagi näha, mis algab sõnadega Wir, Wilhelm von Gottesgnaden, Deutsche Kaiser, König von Preußen ja nii edasi. Meie Jumala armust, meie Wilhelm Jumala armust, Saksa keiser ja Preisi kuningas. Niisiis, Saksamaal ettevalmistatud sõjaplaani alusel pidi peamine löök Prantsusmaale antama läbi Belgia, mis tõttu esitati 2. augusti õhtul erapooletule Belgiale ultimaatum, süüdistati Prantsusmaad kavatsuses tungida Belgia territooriumile ning nõuti luba Belgiasse väed sisse viia. Kõik on nagu mingi kaardimajakene, niisugune dominoefekt, nagu ma nimetan seda. Ja 3. augustil kuulutas Saksamaa Prantsusmaale sõja, 4. augustil ületasid Saksa väed Belgia piiri ja kuna varasema lepingu järgi pidi Suurbritannia sekkuma, kui rikutakse Belgia neutraliteeti, siis esitasid nad samal päeval Saksamaale ultimaatumi vägede väljaviimiseks Belgia territooriumilt. Et Saksamaa ei kavatsenudki sellele vastata. Siis olid riigid alates 5. augusti keskööst kõik ametlikult sõjas. Nii. Mõelge hetki järele, see on 5. august keskööd ja mõelge nüüd tagasi, millal oli esimene see 28. juuli, eks ole. See on ju erakordselt lühikene aeg. Nii siis samal päeval kuulutas siis Austria-Ungari sõja Venemaale ning 12. augustil kuulutasid Suurbritannia ja Prantsusmaa sõja Austria-Ungarile, kuigi erinevate riikide mõningad juhid polnud selliste asjaolude käiguga nõus, võiti need sõjakuulutused inimeste poolt Euroopa pealinnades vastu enneolematu juubeldamisega, suure rõõmu ja vaimustusega. Pange nüüd tähele, kahe nädala jooksul olid tehtud vastastikused sõjakuulutamised ja kõigepealt sai maailmasõja tandriks läänerinne. Teeme ühe väikse pausi sellesse tiraadi numbritele. Ja teile pakutakse tegelikult televisioonis vahendusel ja dokumentaalfilmide vahendusel hoopis teistsugust asja. Kõiges on süüdi üks inimene. Kuninganna Victoria. Kõiges. Sest kuninganna Victoria suures peres või kinshipis, kuidas te soovite, tema järglased, siin on kaks tema lapselast, üks otse mitte, siis on kõigepealt hilisem inglise kuningas George V. Siis ei keegi muu kui kuri Saksa keisar Wilhelm II, lapselaps, siis on Nikolai II. Nad on kõik oma vahel nõod.
kõik oma vahel suguluses. Te olete võib-olla isegi lugenud vastavad raamatud, mille pealkiri oli King, Kaiser and Tsar. Palun, kumb on keiser ja kumb on kuningas? Tunnete ära. Kumb on, kes on? Te peaks olema George, te peaks olema Nikolai. Nad on fantastiliselt sarnased. Nii, palun. Siin on kaks keisrit. See on lihtsam ära nuputada. Kumb on neist Wilhelm ja kumb on neist Nikolai? Siin on Nikolai, eks ole? Ja seal on... Aga millegi pärast on Nikolai endale ka preisi kiivri pähe ajanud. Nii et muidugi selliste spekulatsioonidega võiks seletada ära kogu maailma sõja nüüd hakata uurima edasi, kuidas kogu see imperiaalne süsteem Euroopas kokku varises, et selle põhjuseks oli asjaolu, et Victoria nii-öelda geenidest jooksis läbi üks väga haruldane haigus, mis lõi välja alles Vene tsaari Nikolai teise poja puhul, see oli hemofiilia, te teate väga hästi, mis see on, kui veri ei hüübi ja nii edasi ja seletada ära kogu Euroopa elu. Rääkimata sellest, et nii puhkes ka maailma sõda ja jätkus kõige selle, kõige nende asjade, kõik on oma vahel omadega suguluses, kõik peavad kirja vahetust muidega. Tegelikult muidugi see asi nii sama lihtne ei ole. Sellepärast, et ma vaatan, kas mul veel oli pilte, ei, tagasi siia. Sellepärast, et selle taga on suurem poliitika, aga ka sellest kõigest ei jõua ma momentil rääkida. Nüüd, maailmasõja peamiseks lahingutandriks siis esimeseks kujunes läänerinne. Mis seal siis juhtus? Saksamaa saatis läänerindele 7 armeed ning see oli kokku 1,6 miljonit meest. 1,6 miljonit. Ning püüdis purustada 5 Prantsuse armeed 1,3 miljonit kõik kokku. Briti ekspeditsiooni vägesid, neid oli kokku mandril 87 000 meest ja Belgia armeed, mis oli aukartust aratavalt suur, 175 000 meest. Kui Saksa armee peaeesmärgiks oli alistada Pariis, siis takistasid sakslaste edasiliikumist Belgias kuulsad moodsad kindlused. Belgia oli moodne riik, koloniaalriik, suurte sissetulekutega ja need olid Liege ja Namur, mis takistasid Maasi jõe ületamist. Tugevatele kindlustele vaatamata vallutasid sakslased need kindlused mõne päevaga, sest sakslaste relvastuses olid seni nägematult hiigel suured haubitsad, alles eile õhtul sattus mulle kätte see pilt, aga ma ei jõudnud seda oma slaidiprogrammi panna. Ühes sellest haubitsast lasti välja kuni 900 kiloseid mürske. Selle purustusjõud on enneolematu. Nii, edasi. 14. augustil alustasid prantslased peale tungi, kuidas te soovite, Lorraine'is või Lothringis, kumb teile meeldib rohkem. 20. augustil asusid sakslaste kaks armeed vastu peale tungile ja lõid prantslased tagasi positsioonile, kus nad rünnakut olid alustanud. Väga verised lahingud. Põhjapool asuvad prantslaste armeed üritasid rünnata sakslasi läbi kuulsate Ardenni metsade, kuid löödi rohkete kaotustega tagasi. Kujutage, et ühel ainsal päeval, 22. augustil, kaotasid prantslased raskeis lahingus Prantsuse ja Belgia piiril 27 000 meest. Need olid tõelised tapatalgud. 1914. aasta septembriks oli Saksa sõjavägi saavutanud suurt edu ja lähenes Pariisile, kuid viimasel hetkel õnnestus sakslased siiski tagasi lüüa. Pariisi ei võtta. Kuulus Marni lahing 5.–6. septembril, kus Prantsuse ja Briti väed andsid raske löögi Saksa üksustele, nurjas kogu selle Saksa sõjaplaani ning see mõjutas oluliselt sõja edasist käiku. See etapp saab mööda, nii tekkis kogu läänerindel nõndanimetatud positsioonisõda, kus rinde pikkus oli 720 kilometrit. See on see, mida te tunnete filmidest, kaevikusõda, positsioonisõda. Ent jätame nüüd läänerinde heitlused ning vaatame, mida arvati sõja puhkemisest Eestis. Aga ma jätsin muidugi teile vaba valiku, kui te tahate vaadata maailmasõda läbi valitsete silmade ja Victoria suurperekonna mõjutuste läbi, siis palun. Mida arvate sõja algusest Eestis?
Eestlaste mälestustest 1914. aasta suvesündmuste ja sõja alguse kohta kõlab imestust ja üllatust. Siin on üks foto, mis ei ole küll Eestist, aga see on näha, kuidas inimesed loevad seinte peale pandud sõjakuulutusi, mobilisatsiooni käskusid ja kõike muud. Sõda on valla, sõda on lahti. Mul ei ole järgmist pilti mehest, ei jõudnud seda ümber pildistada tema mälestuste raamatust. Mees, kes selle nimi oli Artur Puksov. Ta oli tollal 18-aastane koolipoiss Tartus, suvel aga Räpinas isatalus tööl, hiljem teile siin Kanada-Eesti ühiskonnas tuntud keemik, põhiliselt Montrealis. Tema kirjutab oma mälestustes järgmiselt, viige nüüd ennast Räpinasse sinna, nagu praegu teate, et eesti keeles on uus kõnepruuk, inglise keelest laenatud Sovereign States, see on tähendab Lõuna-Eesti. Tõsiselt, jah, Eestis räägitakse seda. Niivõrd suured erinevused on lõuna osariikides, Räpinas, talu tööl ja Puksov kirjutab. See tuli nagu välk selgest taevast. Eina aeg oli möödas, rukki lõikuski lõppemas. Suvi oli palav ja äärmiselt kuiv, peipsed aga põlesid metsad. Ühel keskpäeval teadsid lüpsinaised pajatada sõda Taplõs rõia all. Taplõs on ju Lõuna-Eesti murre. Eduard Krossmit, temast, jah, ma vabandan, et Puksovi pilti ei saanud. Eduard Krossmit, vähem tuntud, hiljem eestistatud Eduard Suursepp, huvitav ajakirjanik, natuke poliitik ja kirjamees. Oli tollal 17-aastane koolipoiss Tartus kirjutab. Palju räägiti ja kirjutati 14. aasta ilissuvel varsti puhkevast rahvaste heitlusest, juhiti ajalehtedes tähelepanu suurriikide kestvaile sõjavalmistusile ning maaliti lugeja silme ette kurbi kujutlusi kohutava suursõja leekidesse hukkuvast maailmast. Siiski oli nii vähe leidus neid, kes hirmutavaid kuuldusi oleks suutnud võtta tõsiselt, pange tähele, ei usutud seda. Seda rabavamad kõigile on aga sündmused, mis kinolindilise kiirusega järgnevad Serbia koolipoisi Gavrila Principi avapaukudele Sarajevos. 15. juulil, kõik on arvestatud vana kalendri järgi, kuulutab Austria-Ungari sõja Serbiale ning panebki esimesena veerema sõjavankri. Kallaletung väikesele slaavi riigile kutsub esile määratu pahamele tormi kogu Venemaal. Järgmine tunnistaja. Jaan Vahtra. Oli tollal 33-aastane kunstiüliõpilane Peterburis. Väga välja päetud boheem. Huvitav mees, haritud mees. Suvitas Võrumaal, jällegi lõunas. Ja kirjutab oma mälestustes, olid imetoredad ilmad sel suvel, siirdusime vahepeal linnast välja Kasaritsa mägedesse, kus kirepis asus väike suve kõrts heade napside ja Kasaritsa kuulsete vähkidega. No see tekitab kõigile gurmaanidele muidugi niimoodi. Aga seal tuli korraga plahvatus. Ühel palaval päeval, kui põuavine kattis maad ja taevas ning tuline päike kõrvetas punase rattana ülevalt laotusest, lõi väikene unele Võru korraga kihama. Sõda. Ilmusid tänavapostidele ja seintele värvilised mobilisatsiooni käsud. Telegrammid postkontori uksel teatasid kodanikele põrutavat asja. On alanud Vene-Saksa sõda, kus löövad kaasa Prantsusmaa, Inglismaa ja Austria. Järgmise autori pilti ma püüdsin leida, aga mul ei ole head pilti temast. Sorry, see on siis, no ütleme, jätame siia Jaan Poska pildi, aga ma tahtsin kõigepealt siteerida tema tütart, Vera Poskat. Ja tuntud riigimehe ja diplomaadi ja juristi Jaan Poska tütar oli 16-aastane gümnasist tollal Tallinnas. Kirjutas 2. augustil 1914 oma päevaraamatusse järgmist. Sõda. Hirmus ja mõtetu. Kui palju pisaraid, verd ja muret. Maailmasõda. Kõigepealt kuulutas Austria sõja Serbiale, Saksamaa Venemaale, Venemaa Saksamaale, Belgia Saksamaale, Inglismaa Saksamaale, Albaania Austriale, Jaapan Saksamaale ja nii edasi. Tallinn võib iga minut sattuda hädaohtu, kardan isa pärast. Sakslased on barbarid, pommitavad linnu ka veel pärast seda, kui need on vallutanud. Tahtsin kohe õeks õppida ja sõjaväljale minna, kuid isa ei lase. Tema isa, Jaan Poska, oli tollal 48-aastane, ütles 23. juulil Tallinna linnavolikogus väga tõsised sõnad. Algab Euroopa sõda, mille tulemustest oleneb tervete riikide saatus.
Meie kohus on aidata Vene relvi edule ja unustada kodused tülid. See on siiralt öeldud. Neid sõja alguse värvikaid ja vahetuid tunnistusi võiks lisada veelgi ja veelgi, et juba eelnevast on selge, et kaasaegsete arvamuse kohaselt oli tulemas suur ja saatuslik sõda, mis polnud võrreldavki vaid 10 aasta eest puhkenud Vene-Jaapani sõjaga näiteks. Tagantjärele me teame, et maailmasõja tegelikult vallandasid Euroopa suurriikide imperialistlikud ambitsioonid majanduslike ja poliitiliste mõjusfääride ümberjagamiseks, millele viitab sajandi alguses saati toimunud kiire relvastumine, mis oli sihitud sõjaliste konfliktide puhkemisele. Ja sellepärast ma hästi ei usu kuninganna Viktoria halba geeni, mis kandis edasi nii-öelda sõja agressiivsed mõtted. Nüüd, enne kui asuda vaatlema sõja alguse mõjusid Eestis ja eestlaste suhtumist edasis, et on vajalik lühidalt puudutada küsimust Eesti strateegilisest tähendusest ja tema kohast nii Venemaa kui Saksamaa sõjaplaanides. Ja ma toon siia ette ühe kaardi, mis ei ole eriti õnnelik, küll aga midagi te saate siiski aru, kui suur on Venemaa, kui suur on Saksamaa ja Austria-Ungari ja nii edasi. Venemaa seisukohalt oli Baltikumi strateegiline tähendus enne kõike väga selge. Tagada impeeriumi pealinnale Peterburile tõhus kaitse merelt. Muide, pange tähele, 1. septembril juba 1914 nimetati impeeriumi pealinn ümber. Peterburi või teisi sõnu Sankt Petersburgi asemele tuli Petrograd, sellepärast, et Peterburg oli liiga saksapärane, saksa kõlaline vähemalt. Sajandi algul paiknes Peterburi kaitseliin Kümijogi ja Narva joonel. Ütleme, mul on väga raske siit võtta praegu. Ütleme siin kuskil selles mõttes. Kuid see polnud eriti kindel. Palju olulisem oli nõnda nimetud Läänemere Gibraltari idee, siis Läänemere Gibraltar on siis Porkalast, Tallinna või, noh, kui tahate lihtsamalt, siis Helsingi-Tallinna liini näol, mis pidi turvama Soome lahte ja Venemaa pealinna. See on üks väga vana ja korralik idee sõjalise sõjastrateegide käes, sest see kehtis veel teises maailmasõjas. Miks siis venelastel oli tarvis säilitada Porkalas peal pärast sõja lõppu, nii-öelda Soome alistumise järel Porkalas jätta sõjaväebaas? Väga lihtsal põhjusel. Ehkki siis mängis kaasa Porkala ja Paldiski liin. Lisaks kavandati juba 1907 eelkaitseliini. See oli siis Turu, Soomes, Ahvenamaa saared, Lääne-Eesti saarte Muhu väin ja Irbeni maa Nina joonel, kes jälgivad poliitilisi uudiseid ja NATO ja Venemaa niisuguseid õhukaklusi, kuhu Vene lennukid välja jõuavad, siis leiavad siin ka mingit sarnasust. Ehkki spekuleeritakse ja et põhjuseks on see, et Putinil oletatavasti olevad Ahvenamaal krunt rannas. Tähendab, ajaloos need asjad ei ole päriselt kunagi kõrvale visatud. Vahetult nüüd pealinna Peterburi või Petrogradi ees pidi paiknema kolmas ehk nõndanimetud kroonlinna kaitseliin. Kui sajandi vahetusel lähtusid Vene sõjaplaanid läänes asjaolust, et tõenäoliselt peavaenlased on kas Austria või Saksamaa, siis oli esikohal muidugi võimalik vaenlase desant kas Liiba või Riia alla, tähendab Läti alale. Vene-Jaapani sõjas kaotas Venemaa suurema osama sõjalaevastikust, mis tõttu pealinna kaitse oli väga oluline, et seda taastada kuidagi. Ja sellel põhjusel oli Eestil Vene sõjalaevastiku ehitamise programmis väga oluline koht. 1904. aastal kinnitatud plaanikohaselt tuli 10 aasta jooksul ehitada 9 soomuslaeva, kuid seda ei jõutud sõja alguseks valmis. Peale selle oli olemas ka suur sõjalaevastiku programm, ka see jäi paperile. Reaalselt jäeti sõja puhkemisel Balti laevastikule kaitse ülesanded ja Porkala Tallinna liinile seati miinitõkked. Lisaks peljati Balti provintside ja loomulikult ka Soome mitte Vene elanike ebalojaalsust võimule, mida 1905. aasta mäss oli ju kinnitanud. Ei usaldatud seda rahvast sellele poolest.
1913. aastal, seega siis aasta enne maailmasõja puhkemist, otsustati kindlalt, et Tallinn tuleb kindlustada. Juba 1909 kinnitati nõnda nimetatud Peeter Suure merekindluse plaan, rajada sõjasadam ja laevastiku peabaas. Hullu, see oleks tähendanud seda, et Tallinn oleks muutunud kinniseks linnaks. Seda õnnestus mingil moel pidurdada ja sõda tõi sellesse oma korrektiivid, paljud neist kavadest jäid sõja eelõhtul pooleli ja Venema strateegilised plaanid Mustal merel olid Balti merega võrreldes hoopis tähtsamad. Aga napilt oleks suletud kogu see rannik. Nüüd Saksamaa sõja kavades, vaatame edasi natukene paari minuti, keiser Wilhelm peab siin sõja nõu oma kindralitega. Polnud Eestil ega ka Baltikumil kõrgendatud tähendust. Tavaliselt arvatakse, et see oli väga suur. Kui nüüd Alfred von Schlieffeni plaani juurde mõelda, siis see, mis nägi ette, et Saksamaa murrab läbi Belgia Prantsusmaale, mis tegelikult ka juhtus esimeses maailmasõjas, ja sõdib nii läänes kui idas, ja nägi ette ka seda, et ta purustab Prantsusmaa ja Venemaa eraldi teineteise järel. Aga Schlieffeni plaanist ei tulnud midagi välja. Venelased jälle arvestasid, et see pole võimalik. Ja tõsi, sõja algul andis Saksamaa pealöögi läände, idas algas suurem pealetung alles 15. aasta kevadel ning nagu ma juba ütlesin, Eesti pinnale tegid saksased esimese dessandi alles 1917. septembris. Saksa välispoliitikal idas polnud selged sihtmärke, loodeti Rootsi sõtta astumist Venemaa vastu ja võimaliku Soome eraldamist Venemaast. Kuid vahekord Rootsiga jäi sakslastel ebakindlaks, maavarasid küll ihaldati Rootsist, jällegi kordab täpselt samu, nagu oli see teise maailmasõja ajal. Balti provintsidega olid lood sootuks keerulised, sest kohalike rahvaste Vene vastase vabadusliikumise toetamise ideed ei usaldatud, kuna see võiks väljuda Saksa kontrolli alt, vaatamata sakslaste sealulgas ka baltlaste arvukusele idas. Nii et selles mõttes Berliin ei arvestanud väga Balti sakslastega, et need oleks nüüd otsunud midagi suurt. Kuigi Balti sakslased üritasid Saksa juhtkonda veenda, et Baltimaa tuleb annekteerida ja Saksamaaga ühendada ja muuta Balti meri Saksa mereks. See idee mahtus suurde plaani Venema läänepoolsete äärealade eraldamiseks ja Venemaaga separaat rahu tegemiseks. Seda propageerisid muide ka Berliini Ida-Euroopa ajaloo professor ja Tartus ja Tallinnas ka töötanud Theodor Schiemann, baltlaste üks ideoloogi ja keisri Wilhelm teise mõjutajaid. Paralleelselt aga, vaatame veel, siin on see nüüd mingid plaanid, ma tahtsin osutada tähelepanu, mitte pikemalt käsitleda, et see mädapaise tegelikult asus Balkanil, see olid nõnda nimetatud Balkani sõjad, mis pinged üles kotsid teatud mõttes rahunesid, kuni siis lõpuks vallandused nad ikkagi 1914. aastal. Nii et kui Euroopa ajalugu tervikuna vaadata, siis Balkan on üks ohukolle. Oli, on ja jääb. See on nüüd siis Saksa sõjaplaanid. Tõenäoliselt nad mõtlesid ära võtta seda valdkonda siit, ütleme kuni, aga Eesti jäi sellest esialgu välja. Nii. Aga tegelikult paralleelselt nendele Berliini pistrikkele, nagu neid öeldakse ajalukirjanduses, Schiemann ja teised kompanii, esitas eestlane, kummaline eestlane, revolutsionäär, seikleja, avantürist, põlatud Aleksander Kesküla. Juba sõja ajal oma plaani, et Saksamaa peaks toetama Venema vähemusrahvuste taotlusi, ta näiteks 1916. aastal andis Losannis Rahvuste Unioni kolmandale konverentsile üle memorandumi, mis kandis pealkirja Eesti küsimus ja Põhjala küsimus. Ja ühtlasi oli see sama mees, just Aleksander Kesküla, kes oli tuttav ja aitas ka Vene revolutsionääre Vladimir Uljanov Leninit, ehk õieti väidetakse, et see oli Aleksander Kesküla idee, et Vene revolutsionäärid Šveitsist välja tuua läbi Saksamaa suletud rongis viia Soome ja sealt edasi Petrogradi. Kuidas ka Kesküla avantüüridesse suhtuda 1915-16 tundub olevat kindel, et tema vahendusel sai Saksa juhtkond teada, et Lenin on nõus hiljem
see on juba hilisemast ajast Saksamaaga separaatrahu sõlmima ja vähemusrahvuste enesemääramist, tähendab Venemaast lahkulöömist toetama. Aga kummaliseks see mees jääb endiselt. Aleksander Kesküla. Inglismaa soovis sõja algul status quo säilitamist, ehk siis Venemaa kui liitlase püsimist. Oli teil midagi uut selles? Ei. Teises maailmasõjas kordub täpselt sama stsenaarium. Kui Austria-Ungari 28. juulil Serbiale sõja kuulutas, siis loodeti Eestis veel, et suuremat katastroofi õnnestub ära hoida. Kuigi Päevaleht kirjutas, seega siis Tallinna leht, mitte Lõuna-Eesti leht, mitte Postimees, kirjutas juba tollal, et painajalik hirm tulevate koleduste eest halvab mõistuse ja paneb igasugused pikemad arutused vaikima. Nii tegelikult ka läks. Venemaa alustas Austria-Ungari sõjakuulutuse peale osalise mobilisatsiooniga ja siis oli siis Venemaa vastasülp mobilisatsiooniga. Nii dominoefektiga olid siis kõik riigid kistud suurde sõtta, mis vältas ju, nagu te arutate juba mis vältas siis seejärel aastaid. Saksa sõjakuulutus Venemaale muutis õhkkonna Eestis pingeliseks. Päevaleht manitses mitte meelt heitma ega pead kaotama. Kirjutades, 200 aastat pole kodumal sõdu peetud ja kui see peaks ka juhtuma, siis läheb seegi katseaeg ükskord mööda. 200 aastat. Viide sellele, et viimane sõda, mida kodumal peeti, oli suurpõhjasõda. Loomulikult peljati Saksa vägede sisse tungi Eestisse. Nagu iga sõja puhul, tekib kõigepealt paanika. Inimesed jooksid tormi pankadele ja toidupoodidele. Aga mida te ise teeksite? Ostaksite kokku tuletikke ja jahu ja soole ja nii edasi. Täpselt nii ka 14. aastat osteti jahu, suhkrut oli veel müügil. Nädal hiljem meeleolud rahunesid hirm ja kulujutud aga jäid ja rahva suus hakkasid levima ootused ja usked, inglased, Inglismaa tuleb appi, suudab Saksabis sissetungi pidurdada. Nüüd 14. aasta juulis kuulusid mobilisatsiooni alla teenistuses käimata. Ja siin on nüüd väide sellest, kuidas keskel on jällegi eestlaste kõrgem ülemjuhataja ja kõrgem valitseja, keiser Nikolai. Siin on ta prantslastega parasjagu. Tuleb öelda ka, et nagu tollal paljudes riikides olid valitsejad ka ametlikud sõjavägede ülemjuhatajad, kõige kõrgemad ülemjuhatajad. Nii, siin on mehed juba rivisse võetud. 14. aasta juulis kuulusid mobilisatsiooni alla teenistuses käimata 1906. ja 13, kuni 13. aasta käikude mehed ja teenistuses käinud meestest 1893. ja 96. aasta käikude mehed. Nüüd ajaloolaste, noorte ajaloolaste Tanbergi ja Grönströmi andmeil mobiliseeriti kohe sõja algul, juulis 1914, Eestist väeteenistusse 7422 meest. Ja selle aasta lõpuni võeti Eestist väeteenistusse üle 17 000 reservis olnud mehe, 3500 noorsõdurit ning ligi 14500 maakaitseväelast, ehk siis kokku üle 35500 mehe. Ainu üksi 1914, 35500. Kui te seda arvu kuulete ja mõtlete selle peale, et üldiselt hinnatakse, et eestlasi mobiliseeriti esimesse maailmasõtta kuni 100 000 meest, on isegi pakutud 110 000 meest, siis miskit ei tohi, minu arust ei klappi siin. Võib-olla see 100 000 on siiski üle pakutud. Nüüd maailmasõja puhkemisel teenis, ma unustasin kirjutada, kes need maakaitseväelased on. See tuleb venekeelsest sõnast maakaitsevägi ehk apaltšenie, mis on siis tegelikult natukene koolitatud, nüüd alama need, mitte ainult need, kes reservis on ja koolitatud, vaid need, keda on võimalik väkke kutsuda ja kes on lihtsalt enam vähem koolitatud sõjaväe jaoks, aga mitte päris. Maailmasõja puhkemisel teenis aga Veneväes juba arvatavasti 140 eestlasest kaadriofitseru ja reservis oli 160 lipniku. Stardimoment on suhteliselt väike. Tegevteenistuses olnud sõdurite arvu on väga raske hinnata.
Nüüd esimesele väkke kutsumisele järgnesid muidugi teised ja kordan veel, et 17. aastaks arvatakse eestlasi olevat mobiliseeritud kuni 100 000 meest, mida ma hästi ei usu. Kuid Venemaa, kui te tahate suurt numbrit teada saada, siis Venemaa mobiliseeris kokku 18 miljonit meest. Esimene mobilisatsioon toimus sõjakas ja patriootilises meeleolus. Siin on üks pilt sellest, kuidas mehed on rivisse pandud. Siin on nad juba relvades ja saadetakse rindele. Ja siin on üks viga, aga ma tulen selle juurde kohe tagasi. Obuseid ei mobiliseeritud, vaid obuseid rekvireeriti, tähendab võeti ära. Koos mobilisatsiooniga juba 1914. aasta juulis ja augustis rekvireeriti ka kõik eraautod. Õnneks oli need Eesti pinnal või Eesti alal nii vähe, et see eriliselt tunda ei annud, aga sellegi poolest autoliiklus kui selline lõppes septembriks 1914 Eestis täielikult ära. See oli juba arenemas. See on väga kummaline mõte. Rekvireerite mitte ainult obuseid, vaid rekvireerite ka kariloomi ja see on eraldi teema veel, mida ma täna ei jõua rohkem millel ma ei jõua peatuda. Nüüd esimene mobilisatsioon toimus sõjakas ja patriootilises meeleolus. Olen korjanud üles paal teadet. Pärnus teatanud üks naine, tollases ajalehes seisab. Mina saadan täna oma mehe, kaks venda ja homme kaks põega sõtta. Ma ei nuta. Meie vaenlased on meile küllalt piina valmistanud. Nüüd lähme Saksamaa vastu sõtta. Mina ei ole sõjamees, aga ma ise lähen alastaja õeks. Tasume oma vaenlastele kätte. Pange tähele selle tunnistuse tooni. Tartus andis üks mees riigile kaks head obust ära ja sõnas. Nüüd oleme siis kroonupäralt. Katsun raha obuste käest ruttu kätte saada ja siis kasarmusse. Aeg on vähe. No ma arvan, et obuste eest mingisugust tasu ei makstud riigi poolt, vaid need lihtsalt rekvireeriti, nii nagu eelnimetatud ka eraautod. Tulles tagasi uuesti Eduard Krossmiti juurde, siis tema meenutab oma mälestuste raamatus. Tartu tänavad neil päevil kujutavad nagu mõnda laata, talupoe, laulupeo või näituse päeva. Kõikel rühivad salkadena maamehed, kimpsud-kompsud seljas, paljudel ka naised lapsed käekõrval, kesk perekonna päid, vendi ja omaksid on tulnud saatma raskele teekonnale. Need on varumehed, tagavaraväelased, kellele kogunemiseks aega jäetud vaid 48 tundi. Nad liiguvad üles Krasnojarski polgu kasarmuta poole ning kogunevad Aia tänavale ja muudesse koondumispaikadesse, kus neile hakatakse jagama relvi ja varustust. Peagi ilmuvad nad tagasi tänavatele, seljas juba tuli uued lehtrohelised sõjamundrid. Tsaari käsul on kogu Venema muutunud äkitsi kaineks ja karskeks. Viinapoed on suletud ning kõrtsides keelatud vägijookide müük määramatuks ajaks. Kõik õige. Tõepoolest. Alkoholikeeld tuli silmapilkselt. Nagu tänapäeval Eestis. Eesti pealinnas pühapäeval enam viina ei müüda, nagu seisis tänases ajalehes. Üldine sõjavaimustus nakatas muidugi ka seda sama koolipoissi Eduard Krossmiti, eriti peale seda, kui ta oli Postimehe toimetuses kohanud kaht uhket Eesti ohvitseri, alampolkovnikuid, Pitka Ansomardit, tuntud kirjamees, kes tõenäoliselt arvatakse, et ta hukkus sõjast juba 1915. aastal, aga ta olevat olnud oma uhke välimusega ja uhke mundriga olnud Eestis naistele lausa lemmikuks, kirjutatakse paaris mälestuskohas. Ja teine oli mees, oli Vilman, kui ka mitmed, ja kui eriti veel siis, kui mitmed Krossmiti koolivennad olid vabatahtlikena sõtta näinud, seda tahtis ka Krossmit ise. Ta luiskas ennast aasta vanemaks ja lõpuks saab niimoodi läbi häda vale ka ise vabatahtlikuna sõjaväkke. Vaimustusele vaatamata ei saa vaikida ka sõjavastastest meeleoludest, mida esindasid Tallinnas levitatud lendlehed. Me päris seda maha vaikida siiski ei saa. August Rei on tagantjärele kokku võtnud Eesti rahva seisukoha sõjasuhtes. Saksamaa võit algavas sõjas oleks surma hädaohuks Eesti rahvale.
Suurel rahvamassil olnud see seisukohavõtt enam vähem instinktiivne. Saksamaa võit tähendanuks Eesti ja kogu Baltikumi liidendamist Saksamaaga, eestlaste süstemaatilist ümberrahvustamist, põhimõttelist pööret Saksamaa tulevikus ei osatud ennustada ega ette näha. Suurvene šovinistliku survepoliitikat arvati aga mõne aja pärast mööda minevat. Seda ma ei oska ka päris täiesti tõe meeli võtta, sest et August Rei kirjutas oma mälestused paguluses olles Rootsis tagant järele ja need ei ole mitte päevaraamatu põhjal kokku pandud. Seda ei osutanud aga lühiajaliseks seikluseks. Juba peatselt ilmuvad ajalehtedesse üha sagenevad teated haavatud ja langenud Eesti sõjameestest. Sõjakoledused muutuvad tegelikkuseks. Midagi läks välja. Miski pärast ei liigu siin, kus on meie... Oh, sorry. Something else. Midagi muud tuli hoopis. Okei, ma vaatan, kas ma siit saan paika panna. Taavi on ära läinud juba vist. Taavi. Viskas välja õige koha pealt. Sõda läks liiga koledaks. Ma ei tea, kus Taavi on nüüd. Ta tuleb. Viskas välja Taavi, vaata, kas ma ei tea, mis juhtus vahepeal. Tõndab, arvutis jookseb, aga ta seal üle ei jookse. Ma äkki astusin mingi juhtme peale. Nii. No, lähme siis. Jah, see sama, jah. See sama slide. Fine. Vaatame, kas nüüd liigub edasi. Jep. Olud Eestis maailmasõja algul on oma pärased. Väga lühikene skits sellest, mis tegelikult juhtus. See vajaks väga pikka kirjeldust. Kõigepealt on asi selles, et... Ma mainisin juba neid muudatusi, mis tõid kaasa endaga rekvireerimised, see puudutas maaühiskonda, aga majandusliku ellu tõi sõda muidugi väga suuri häireid. Mõnedki suured tööstusettevõtted lõpetasid ajutiselt oma tegevuse, näiteks Tallinnas Lutteri mööblitööstus, Johanssoni paperivabrik, Maieri keemiatööstus, Laakmanen trükkikoda ja nii edasi ja nii edasi. Ja Waldhofi kuulus tselluloosi vabrik Pärnus. Viimase kohta on täiesti omapärane see, et see ei lõpetanud lihtsalt tegevusse selle tõttu, et ei olnud turgu enam või toorainet ei saadud, vaid see kuulus valedele omanikele, sakslastele. Nii siis. Ma mainisin, jah, muidugi enne kui sakslaste teema juurde tulla, mainisin ka alkoholikeeldu, tähendab kõigepealt muidugi juba mobilisatsiooni ajal suleti kõik joogikohad, hiljem neid mõned avati, siis jälle suleti, aga ilmselt sellistel aegadel on rahva janu jookide järele väga suur. Mis tähendab seda, et kui veinikauplused septembri algul avati, siis müüdi veinid Tallinnas ime kiiresti kõik ära. Tallinnas korraldatud lootuse seltsis augusti keskel üks rahvapidu tagavaraväelaste perekondade toetamiseks. Algul ei olnud seal väga vigagi, aga selle lõpupoole oli siis einelaud, mis lähes kirjutati piduliste sõjatuju sedavõrd tõstnud, et iga lauakese juures lauldi omal viisil ja ettekannete kuulamine oli võimatu. Nüüd nii kirjutab Päevaleht. Septembri lõpul keelati ka esimese järgu restoranides, klubides ja seltsides kõigi alkoholsete jookide müük ja viimaks 23. oktoobril järgnes totaalne õlle müügi keeld. Kujutage nüüd ise ette, et siis ka õllevabrikud pidid lõpetama oma tegevuse. Salaviina müük läks õitsele, see on teile enesestki mõistetav, kuid kõigi karistati sõja ajal sellest väga palju, aga nüüd tähtsamatest asjadest. Oktoobri lõpuks keelati saksa keeles kõnelemine avalikes kohtades.
tähendab, ma nimetasin siin kõigepealt venestamist ja ma hüppan nendest asjad üles Saksa vastase propaganda juurde. Nii, pärast 1905. aasta revolutsiooni oli Vene valitsus muutunud küll muulaste suhtes leplikumaks ja lubas asutada ka emakeelse õppekooli, õppekeelega erakoole, aga nüüd läks asi tõgedamaks. Keelati ka saksakeelsete ajakirjanduse ja kirjanduse müük raudteel, Saksa ajalehed ja kohati ka Saksa seltsid pandi kinni ja üleüldse oli olukord sakslastega keeruline. Siin on veel näha, see on 1908. aasta foto, kus Tallinnat külastas leskkeisrinna Maria Fjodorovna, siis kelle mees 1883 oli surnud, keiser Aleksander. Ja selle kõrval siin on kole musta habemega mees, kui te suutate eraldada, ei ole keegi muu kui palju kirjutud eestlaste poolt palju kirjutud kuberner Korostovets. Seal taga on aga üks mees nagu kummalises mütsis ja kummalises mantlis ja see ei ole keegi muu kui Eestimaa rüütelkonna peamees Eduard von Tellingshausen, kelle mälestused on väga huvitav allikas nende aegade kohta. Nüüd, kui ja veel ma tooksin nüüd sisse veel teise mehe, see on Liivimaa rüütelkonna maamarssal, sama mis on peamees, tähendab Liivimaa rüütelkonna juht Audru Parun Adolf Pilar von Pilchau, ning no ma saan siin osutada, et Venema sakslased ja seega ka Balti sakslased sattusid sõjatõttu äärmiselt keerulisse olukorda. Riigi sakslased, kes ei jõudnud maalt lahkuda, mis nendega tehti, nad interneeriti. Balti sakslased ruttasid, aga tsaarikojas kinnitama oma truudust. Tu sama Pilar von Pilchau, riiginõukogu liige, kuulutas baltlaste nimel, et nad ei kõhkle hetkekski sellest konfliktist Vene tsaarile truuks jäämast ega oma rasket kohustust täitmast. Mõistagi, sest et sadu baltlasi teenis Vene armees ohvitseridena ning ka kindralitena. Kuid truuduse vandumine baltlasi repressioonidest ei päästnud, nagu ma mainisin juba, Eestis hakati Saksa ajalehti seltse klubisid koole sulgema ja saksa keel ametlikus kirjavahetuses ja üldse avalikes kohtades keelati, algasid Balti sakslaste küüditamised Siberisse. Millest Eestimaa rüütelkonna peamees Eduard von Tellingshausen oma mälestuses pikemalt jutustab. Rääkimata sellest, kuidas Vene šovinistlik ajakirjandus hakkas sõja ajal ründama baltlaste privileegi ja Balti erikorda tervikuna. Moodi läks tohutult brošüüri kirjandus, mille hulgas domineerisid Saksa vaen ja Balti sakslaste vastasus. Selles kriitilises olukorras, kus ka riigituuma ja valitsus valmistusid Vene semstreformi sisseviimiseks Baltikumis, pidas Eestimaa rüütelkond hoopis kavalanud plaani. Nüüd hiljem, ma ruttan ajas ette, 15. aasta aprillis tegi rüütelkonna komitee Eesti rahvuslikele ringkondadele ettepaneku arutada Eestimaa talurahva vabastamise 100. aastapäeva tähistamist. See on siis 1916. See oli muidugi kaval poliitiline ettekääne, midagi muud. Ning ühtlasti otsiti kujunenud olukorras poliitilist kompromissi. Konstantin Pätsi ja Eestimaa rüütelkonna sekretär Berend von Vetter Rosenthali ühistööna valmiski vastava seaduse projekt, mille kiitsid heaks rüütelkonna komitee ja Tallinna linna valitsus ja selle kohaselt pidi rüütelkonna maapäevast saama pariteetne üleüldine maaomavalitsuse kogu 55+55. Tähendab ühel pool 55 baltlast, baltisakslast, 55 eestlast. Vene valitsus mõistagi, mis ta tegi sellega, sellist ettepanekut vastu ei võtnud. Põhjenduseks toodi sõda, öeldi, et on tähtsamaid asju teha ja eelnõu pandi Kalevi alla ning sama aasta lõpul vähenes ka juba siis baltlastel huvi reformi vastu, sest olukord idarindel oli dramaatiliselt muutunud. Ainult pisikene kõrvale põige sellest. Nii, sõjasündmused, väga lõpetuseks, hakkab juba pikale minema see asi. Nüüd,
veelgi idarinne 1914. Aga Venema sõjaplaanis tervikuna, mis siis algul mõeldi? Kõigepealt anti, oli Venema sõjaväe juhtkonnal idee anda kõigepealt löök Austria-Ungarile ning vallutada Budapest ja Viin. Ja selleks koondati umbes 67% olemasolevast väest Galiitsia piirile. Nii siis, te võite siit juba teha järelduse, et suur hulk eestlasi, mobiliseeritud eestlasi, ei sattunud mitte Preisimaale idarindele, vaid läksid hoopis nõndanimetatud edelarindele vastu Galiitsiat. Siin on hiljaaegu Aleksander Tootsi mälestused välja antud tema järeltulijate poolt, mis kirjeldab täpselt seda Galiitsia rinde olukorda. Prantsusmaa, kes oli sattunud kriitilisse olukorda, nõudis, et Venemaa peab kohe-kohe alustama pealetungi Ida-Preisimaal, sest olukord oli kriitiline. Ja sinna oli kaitsele jäetud vaid üks armee, 8. Saksa armeest, tähendab väga soodne moment, sakslased koondasid kõik end prantsuste vastu, ning see 8. Armee koosnes 4 korpusest ja 1 ratsavedivisist ja seda juhatas pärast esimesi kokkupõrkeid Paul von Hindenburg, ja sellel õnnetul sakslaste armeel tuli vastuseista väga ülekaalukale väekontingendile Vene esimesele ja teisele armeele, mis koosnesid kokku 9 korpusest ja 7 ratsaväe diviisist. Nüüd esimest armeed juhatas kindral Aleksander Samsonov ja teist armeed kindral Paul Georg von Rennenkampf. Juba siit te näete asi, Rennenkampf on tuntud Balti-Saksa suguvõsa, rohkem Läti alalt ja Kuramaalt pärit ja vähem Eestis olnud Rennenkampfe. 15. augustil ületasid Venemaa esimene armee ja 20. augustil teine armee Ida-Preisi piiri. Armeesid lahutas umbes 80 kilometri laiune Masuuria järvistu, see on niisugune soine ala, järvesid palju, metsasid palju. Ma ei tea ainult, et kas selle ajal sündis ka sõna eesti keelde masuurikas, aga võib olla. See võimaldas sakslastele anda lööki mõlemale Vene armeele eraldi ja järgnenud Tannenbergi lahingus, detaile on siin väga raske nagu esile tuua, siin on, ma tulen selle mehe juurde tagasi veel. Nii, Tannenbergi lahing. Augustis 23. 30. augustuni piirasid Saksa väed ümber Vene teise armee ja purustasid selle. Selliseid katlaid ja kotte, mis moodustasid sagele just teise maailmasõja päevil, esines esimese maailmasõjal üsna harva. Lahingu käigus kaotasid venelased 92 000 meest vangil langetatuna ja 50 000 tapetutana. Need on arvud. Tannenbergi lahingul oli suur tähtsus, sest sellega päästeti Ida-Preisimaa ja peatati ülekaalukate Vene vägede pealetung Silesia tööstuspiirkonna ja veel enam Berliini suunas. Arvulisse vähemusse jäänud Vene esimene armee sunniti Masuuria järvede lahingu käigus Ida-Preisimalt lahkuma ja samal ajal sundisid 4 Vene armeed 700 000 meest Austria-Ungari väe 850 000 meest Galiitsiast anduma. Samad armeed vallutasid 3. septembril Lvovi, peab ütlema vist tänapäeval Ukraina päraselt Lviv. Pärast lahinguid Visla keskjooksul tekkis aga ka idarindel positsiooni sõda, mis nõudis mitte väikeste armeede, vaid lausa miljoniliste armeede olemasolu, et seda rinnet kogu aeg kinni hoida. Nüüd Eesti jalale vahetu sõjategevus algul, nagu ma juba 2 korda olen maininud, ei ulatunud. Tuginedes välja paistva Vene väejuhi kindral Aleksei Brusilovi hinnangule, polnud Venemaa 1914. aasta sõjaks hoopiski valmis. Vene-Jaapani sõda oli Brusilovi mälestustes antud analüüsi järgi Vene sõjajõuda nii oluliselt nõrgestanud. Puud oli laskemoonast, relvastusest ja muust varustusest. Ja Vene juhtkond arvestas tegelikult, või sõjaline juhtkond arvestas seda, et seda ei peaks alustama kohe, vaid hoopis, no näiteks 1917. aastal. Samas arvati ka, et sõjaline kokkupõrge Saksamaaga ei saa kuidagi juhtuda enne aastat 1915, aga tegelikult juhtus aasta varem.
Olulisi puudujääke oli sõjataktika kavandamises, mis tõttu usuti, et tulevases heitluses ei kujune üldse positsioonisõda, mis tegelikult aga ikkagi juhtus. Venema sõjaplaan oli kooskõlastatud prantslastega nii, et mõlemad pooled alustavad sõda Saksamaa vastu ja kahel rindel korraga. Ja mainisin, et 1914. Aasta üldmobilisatsiooni Vene armee paisus siis umbes 7 miljoni meheni, 1 300 000 oli rahuajal ja 353 500 000 tagavaraväelasi, 2 miljonit maakaitseväge, need on need vanemad mehed, kes kutsuti teenistusse augusti algul 1914. Kui 14. aastal panustas Saksamaa ründesõjale läänerindel, siis Venema tahtis nüüd anda dialoogi Austria-Ungarile ja vallutada Budapesti ja Viini, mida ma mainisin, ning selle tõttu tekiski siis Galiitsia piiril Vene edela rinne. Galiitsia lahingutes sunniti austerlased taanduma, kaotused olid ääretult suured ja Saksa ülemjuhatus taipas kujunenud olukorra ohtlikusest kogu idaringel. See tõttu ka Tannenbergi lahing oli sakslaste esimene suur võit idarindel. Nüüd rasked võitlused läänerindel, eriti Marni lahing, olid tegelikult muutnud Saksa sõjaplaani. Saksa kindralstaabi uue joone kohaselt otsustati koondada üle poole Saksa ja Austria vägedest idarindele. Nüüd oli siht väga selge. Venema sõjast välja lüüa. Mis toob muidugi kaasa, nüüd ma vaatan, kui palju need pilte siin on. Meil, see on nüüd siis olukord idarindel, vastupealetung, Tannenbergi lahing. Nii. Ja Saksa-Austria üldpealetung idarindel algas juba 1914. Aasta oktoobris, kuid see osutus loodetust nõrgemaks. Suurte tiibmanöövritega ründesõda end ei õigustanud, jällegi sõjateoreetikute möödalask, ning aasta lõpuks olid ka sakslased sunnitud ei millekski muuks kui maasse kaevuma, ehk teisisõnu üleminema positsioonisõjale. 1915. Aasta algul kavandasid vastaspooled idarindel uusi operatsioone Ida-Preisimaal ja Karpaatides. Nüüd tulevad 1915. Aasta rasked talvelahingud, mis algasid tegelikult aasta lõpul juba. Sakslased lõid Augustovi metsades, see on tänases Poolas, Suvalki piirkonnas, väga raskelt Vene 10. armeed, kuid ei suutnud seda ümber piirata, täielikult hävis vaid üks korpus, 20. korpus, ja neis lahingutes Augustovi metsades, see on ainult välja võtte moodsast kaardist Augustovist täna päeval, ukkus väga palju eestlase, kuid kui palju ühte kokku, seda me kahjuks ei tea. Lahing Augustovi metsades jäi pikaks ajaks püsima rahva mälestustesse ja ka sõjalauludesse. Küll ma tahaksin sellest kirjutada, aga andmed on nii napilt. Mu vanaisa oli seal ja pääses kuidagi õnneks eluga, sest ta sai kuulihaava, aga heasse pehmesse kohta, mis tõttu, aga see oli hea põhjus, et kohe noor mees ära viia laatsaretti ja sealt ta välja tuli, võibolla ta oleks oma eluga jätnud Augustovi metsadesse. Eestlaste kaotused olid just sõja algaastail, võibolla 14. aastal, aga 15. aastal nähtavasti kõige suuremad. Kui palju te tahaksite teada, kui palju võiks olla? Innatakse, et 17. aastaks langes kokku 10 000 eestlast. See on ikka väga suur arv. Tuhandeid sai loomulikult haavata ja väga suur arv langes sõjavangi. Kuid seda ei olnud veel lõppenud ning see arenes edasi veel julmemates vormides. Nii, siin on nüüd kaevikusõja algus idarindel. Te olete näinud kõigis nendes Kanada ja Briti filmides, mis juhtus Flandrias ja nendes asjades poristes. Nii, siin on ka niisugused kaevikud või siin juba vesi sees. Nii et mitte ainult läänerindel, panin ma selle slaidi pealkirjaks, vaid ka idarindel oli samasugune olukord. Nii siis, see oleks kõik tänaseks
Ma tänan see õhtu lõpetuseks, tahan lisada, et ma tahan veel kavatsen vähemalt esimese maailmasõja teemadel pidada paar loengut vastavalt sellele, kuidas sõjasündmused toona arenesid. Järgmise loengu olen kavatsenud lugeda tulevasta kas siis aprilli lõpul või päris mai algul, me vaatame Piretiga kalendrisse, kuidas see välja tuleb. Seejärel aga 2015. Aasta sügisel üks magusmaterjal, mille ma eraldi tahaksin lugeda, oleks eestlaste sattumine Prantsusmaale, ehk nõndanõudud Bordeaux pataljoni lugu. Pikk lugu, mis viis Eesti mehed ära maailmasõja rinnedelt ja aastate järel toodi alles tagasi Eestisse tagasi. Nii, tänan siis tähelepanu eest ja kui on küsimusi, siis ma üritan vastata, aga ma pean häbiga tunnistada, ma pole ju mingisugune esimese maailmasõja ajalu asjatundja, nii et kui ma vastuse võlgu jään, siis ärge pahandage. Kõik. Asjatundja. On küsimusi? Aino. Ma annaks mikrofoni Aino ootan. Noore lapsena lugesin ma Eestis ühte raamatut, mille pealkirjaks oli Ei iial sõda. Ja nägin sealt ühte pilti, mis mulle eluks ajaks on meelde sööbinud. Pildi allkirjaks oli Elav laip. Ja pildil oli üks mees, kellel pool nägu oli purustatud. Ja ma ei saa kuidagi seda pilti unustada. Kas see raamat peaks olema antud välja uus trükis või on seda kuskilt veel saada? Ja ma arvan, et kuidagi häguselt meeldub, et ma olen sellist raamatut näinud kunagi varasemas. Kus seda võiks saada? Aga loomulikult mingis Eesti raamatukogus või nii, see pealkiri tuleb mulle tuttav ette. Niisuguseid õudusi pandi kirja raamatutesse, mis olid esimese maailmasõja kaotused, esimeses maailmasõjas vigastatud. Ja see ei ole mitte ainult see viimane film, mida te Kanada, korralike Kanada kodanikana olete kindlasti näinud, Passchendaele, vaid see on juba Erich Maria Remarki, selle pealkiri oli, Läänerindel muutuseta ja sellest on ka tehtud film, väga klassikaline hea film, romaan, nii et see on kõik sealt nagu pärit, aga muidugi Elav laip on üks on see, need on tegelikult vigastused nendes lahingutes. Teine teema on hiljem, kui tuleb kasutusele sõjakaas ja sellega seotud vigastused ja no, täiesti enne olematud, seda ei osanud tollane sõjameditsiin ja arstid ei osanud sellega toime tulla, kuidas ravida niisugust olukorda. Need olid täielikud uudised. Rääkimata sellest, et katsetati hiigel suurte relvadega. See ei ole ka minu teema ja mulle asjatundja, nagu ma mainisin, need hiigel haubitsaid, hiigel suurtükke, aga kindlasti olete näinud kuskil ajakirjades või raamatutes pilte hiigel tankidest, hiigel suured tankid. Kõik need olid niisugused sõjatehnilised katsetused, mida tehti, aga jah, muidugi kõige väiksem või kõige odavam sellest oli inimelu. Kui ma olen lugenud paari inglaste teost selle kohta, ka seal on midagi sarnast, mida sa Aino mainisid, tähendab need, kuidas nad hukkusid seal, siis kuidas kogu aeg noori britte nii-öelda saadeti uute rühmadena mandrile sõtta, eriti Flandria väljadele, kuhu ju neid tuhandete ja tuhandete kaupa nii-öelda neid hukkusid seal. See oli masendav pilt, te olete paljud teist on ju Flandrias käinud ja vaadanud need Flandria väljadel ja näinud need mälestusmärke. Seal oli ka esimene kord, kui ma tõeliselt tundsin ennast kanadalasena, sest see oli aukartust äratav mõelda selle peale, kui palju oli kanadalasi seal surma saanud selles mõttes. Nii et kõik on õige, aga ma jätan selle meelde Elav laip ja see peaks olema kuskil saadaval. Jällegi, nagu ma mainisin, unustuse õlma ja vajunud tervikuna. Veel küsimusi? No küsiks. Küsi. Et miks sa arvad, et eestlaste teadvuses või ka Eesti ajaloolaste huviorbiidis esimene maailmasõda ei ole esil?
Mitmel põhjusel. Ma alustasin sellest, et Euroopas ringi rännates ja trampides alates mitte ainult Flandriast, mitte ainult Belgiast, vaid ka Itaaliast, vaid ka teistes riikides, vaid ka Lõuna-Saksamaal näiteks. No praktiselt te lähete igasse kirikusse sisse ja te näete suured plaadid, kus on esimeses maailmasajas hukkunud nimed vastavast kohast, kas külast või kielkonnast või kõigest muust. Itaalias näiteks on see väga levinud, aga nüüd hilja aegu, viimase võib-olla 10 aasta sees, ma olen hakanud nägema, et ka mõningatesse Eesti kirikutesse on esimeses maailmasajas hukkunute nimed plaatidele pandud. Aga see on uus asi. See on mälestuskultuuri osa, mis tuleb Euroopast tagasi nüüd Eestisse. See on nagu üks asi. Ja teiseks on see, et ma arvan, et ajaloolased on kogu oma intellektuaalse püssirohu laadinud selleks, et kirjutada 17. aastast, kirjutada 18. aastast, kirjutada vabadussõjast, ehkki ka vabadussõjast võiks veel palju paremaid ja uuemaid ja värskemaid raamatud kirjutada. Ning esimene maailmasõda, no väga lihtsal põhjusel on ka see, et tal ei ole ju tähendus, kui Eestis midagi ei toimunud. Ma ei nimetanud ühte tahku, et 14. aasta toob kaasa ju täiesti fantastilise olukorra muutus Eestis. See on eraldi teema. See on nimelt pagulaste sissetulek. Lätlased, leedulased, ka noh, Valgevenest ja evakueeritud tööstused. Tallinna tööstusse tuleb leedulasi ja noh, väga palju pannakse sõjatööstustesse, neid tööle uuesti rakendatakse ja siis kurdetakse ametlikes dokumentides, et sellest on kõigest vähe. Puudu jäi oskustöölistest, sest et Eestist olid need oskustöölised mobiliseeritud ja saadetud rindele. Ja selle asemel tuua nüüd, et tame Leedu ja Läti põgenike, no, rääkimata sellest, et liivlaste saatus lõpetas 1915 aasta õieti ja nii edasi. Nii et see on meil noh, ka veel, ma ei ole näinud korraliku isegi suuremat artiklit, lätlased on seda kirjutanud, kuhu nende pagulased ja põgenikud sattusid. Suur osa läks Peterburi või Petrograadi siis juba. Aga see on, et need on mõned niisugused tähelepanekud, Piret, mida ma oskan sulle vastata sinu küsimusele, et kõik on läinud 17-18 ja sealt edasi. See on nagu Eesti ajaloo või Eesti riigi ajaloo kohaselt tähtis, aga 14-15-16. Ja lisaks. Ega see väga lihtne ei ole, ma ei heida midagi kolleegile Tõnu Tanbergile ette Tartus, aga need allikad on laiali pillatud. Mati Grönströmil oli võimalus istuda Vene sõja ajaloo arhiivis ja otsida välja, kuidas need mobiliseerimised käisid siis tegelikult. Sest Eestis sellised andmeid lihtsalt ei ole. Nii palju ma oskan kommenteerida. See esimese maailmasõja teema on tegelikult jah, üks suur läbi uurimata ja noh, ütleme just Eesti ja esimese ilmasõja side on nagu läbi uurimata. Kuskil hilja aegu, ma ei mäleta, kas ma lugesin või ma kuulsin ühte raadioloengut sellest, et on leitud salvestused Saksamaal sõjavangis olnud Eesti sõduritest. Või sõduritelt ja seal oli päris põnevat materjali, kas oleks lootust, et kuskil järgmise loengu jooksul seda ka puudutate? Ja aitäh selle meeldetuletuse eest. See on tõesti väga omapärane, kuigi kui ma külastasin seda Karmi muusiumi, mis on Belgias Ypres ja vana Kalevi hall, mis purustati ju täiesti ära esimeses maailmasajas ja eestati üles. See on üks fantastiliselt esimese maailmasaja muusiumi. Ja seal oli juttu sellest, kuidas lindistati neid erinevaid, kuidas nüüd öelda, kultuur tuli sõtta ja kasutas ära seda võimalust, et kõik võimalike eksootilisi tegelasi oli sõjaväes. Ja hakati lindistama või tollastele vahaplaatide kirjutama nende intervjuusid ja nende laulusid. Ja sellega seoses, et ma olen näinud, see oli vist ajakirjas Keel ja kirjandus, kus Jaan Ross ja veel üks, kes on muusikateadlane ja üks keeleteadlane, said need nüüd taastatud selle helisalvestused kuidagi
Eestis peaks olema, ma ei tea, kas kirjandusmuuseumis on praegu üks selline kollektsioon või kuskil mujal, ja kirjutasid sellest ühe artikli või isegi ühe väikse raamatukese, nii et see on väga unikaalne, see on tõsi, see on tõsi. Aga see tundub meile nagu naljakas, et ühel poolt tapetakse inimesi nagu tuhandete ja tuhandete kaupa, ja teisel on keegi, kes paneb kirja eksootiliste keelte intervjuusid nii-öelda sellistele vahaplaatidele, või kui ma õieti väljendan seda sõna. Aga see on tõsi, jah? Aitäh, see on väga hea märkus. Vaharullidele. Vaharullid olid need, jah, veel parem. Nii, veel küsimusi? No vaat, kui Liisi Eglit tuleb järgmine kord jälle Torontosse, siis ta võiks rääkida oma valmivast doktori töös, sest tema uurib neid sõdurikirju esimese ilmasõja aegseid, nii et selline moodne lähenemisnurk nagu nende niinimetatud egodokumentide kaudu siis seda ajalugu vaadata. On üks raamat, mis on tõlgiti kohe, eestlastel on väga palju raha seal Eestis, et nad kohe tõlgivad kõik raamatud ära. See on Peter Englund, Rootsi ajaloolane, kelle töö pealkirja ma ei suuda praegu inglise keeles meelde tuletada. Ma nägin paar päeva tagasi seda raamatut antikvaarselt, aga mul on eestikeelne tõlge, see on siis sellest katked sõjapäevikutest ja sõjakirjadest, nii-öelda killukeste kaupa aastate jooksul erinevad maad, erinevad inimesed, niisugune, kuidas võiks öelda, kollaaž erinevate inimeste arvamustest, mis sõjas juhtus ja põnevaid asju. Võt, see on midagi sarnast ja Liisi koos Aigi Rahiga on juba aastat tagasi avaldanud ühe valimiku neid sõjameeste kirju ajakirjas, ajaloolises ajakirjas, see on tõsi, nii et kui ta järgmine kord tuleb, ta võiks tõesti kostitada siinsed kuulajaskonda nende sõjameeste kirjade analüüsiga. Ma võrdlesin küll, et noh, et prantslased ja eestlased ja kõik kirjutavad ühte mooda, minu kallis mamma kirjutavad emale kirja rindelt. On kas prantslased või on inglased või on eestlased, kõik kirjutavad ikka minu kallis mamma. Natuke ühte moodi. Kõik. Jah. Minu isa, ütleme, kolonelleitnant Johannes Raudmäe, oli esimese maailmasõja ajal algul Vene armees. Ta oli noor kooliõpetaja. Kui see sundmobilisatsioon oli, kas siis võeti tema sunniviisil sealt kooliõpetaja kohalt ära ja aeti armeesse. Ma tema käest kunagi seda ei küsinud. Või astus ta siis vabatahtlikuna? Jah, ma lugesin üle Tõnu Tanberg ühe artikli mobilisatsiooni kohta ja ei saanud sellest siiski päriselt täpselt aru. Ta väitis seal ühes lauses, et näiteks üliõpilised, et vältida mobilisatsiooni, läksid kooliõpetajateks, millest, aga järgnev lause puudus seal, et kooliõpetajad vabastati sellest. Küsimus ei olnud vabastamisest mobilisatsioonist, vaid pikendamisest, väkke kutsumise pikendusest. Kõigepealt Tartu Ülikooli üliõpilastest võeti 14. aastal esimest ära kes? Arstiteaduskonna üliõpilased, kes võeti rindele ja läksid sõjaväearstideks, kes vähegi oskasid. Nii, teised said pikenduse. Ma olen neid, aga ka ainult näiteks 16. aasta suveni, mitte rohkem. See oli vastavalt kuidas. Ja siis kelleltki võeti ära. Noor Eesti ajakirja toimetaja või ja vabasõna toimetaja Bernard Linde võeti täiesti ootamatult ja saadeti ära mingiks ametnikuna kuskile Galiitsia rindele. Kõik ei läinud rindele sõdima, aga seda on väga raske öelda, kas kõik läksid. Ma natuke kahtlen, et eestlased pärast esimeste sõjakoleduste lugemist hakkasid vabatahtlikena minema. Aga mine sa tead? Milleski ei või kindel olla? Me ei tohi päris nii-öelda selgelt mustvalgeks teha seda vahet. Nii et ma ei oska ka öelda. Seda peab konkreetselt vaatama. Tšoh, aitäh. No jah, kui on küsimusi, siis küsite kohvitassi taga edasi. Tärame Jüri veel kord aplausiga huvitava loengu eest. Ja see on järje jutt, nagu te aru saite, jätkub uuel aastal. Ja nüüd kohv ja koogikesed ei ole kringel, sest terve oktoobri kuu me sõime kringlitsin Estoksi ajal.